lapho ivela our Lord Jesus Christ, our Savior, Jesus. boy, ehlithweni yamazalwane ngithethelele imbingelelo mamfundisi phakathi kwethu malo wethu bazalwane lo stetile sonke siyakuthanda malo wethu ngayo yafisa bazalwane ukukhuluma lumbe lehlukile. Amen. Bokhola silida abantu ngiyabonga abantu abantu bengeke kukhona lo msebenzi ngeke but ku-participate kwenu kutimisela kwenu kwehlukana nentinto very important nithi sitayibamba ishise ijokolisha njengenxeko kakhulu phambi kwenu ngicela kukhuluma sibusiso ukuthi may God bless you wherever you go. May God. My side, walk. Yabonga Father. I know sometimes the way you don't understand. I am your Father. Nahlekelwa ngobonke. Ukuze ngiseve ibandla likaNkulunkulu even now. All the way from first state. It was not easy. uNkulunkulu bekangasitshelanga ukuthi siqhubeka nje. The more ibandla likhulu nathi ukuthi tawuyilunga. Ngidzinge emahlombe nemamasela yaqhubeka. So in front of this congregation, my friend, I would like to say thank you. May God bless you. Ungafi. Makamsebenzeni. Ungakamati. Nothing Nemakoska's air. What a powerful message it is. It's a message in fact. Let's see Toleman. Yabonga kakhulu makhosikazi abo. Yabonga kakhulu. Labanye nje sizwe kuncane lindane niyothini. Yabonga abafana bami. I'm here to say them. Yabonga. Bonga ukuthi ningangihlazisi. Ngibonga ukuthi ningimele. Ngiyabonga ukuthi ningamyeke. Ngoba inkinga ngingumuntu lojoka kakhulu ojwayelekile but ingazenimela ngiyamuva ukuthi ulaqele kwami. Ngiyafisa ukukhuluma kubetinile tangihlekisa ukuthi ngikitaze kuze ngibe nakusasa. But inkinga ngicele kwami. So mina njengomuntu wenyama okwehluleka ngizothi ngiyabonga abadlali. Grace all over where you come from. Devastate the decor. Yabonga abantu abakhe. Yabonga. Yakuthi Good Friday. Ngikhona ngalana sibona. Amen. Yabonga basilwane. Ngibonile ukuthi ngithanda kangakanani. Ni expensive indlela. Hallelujah. Yabonga bazalwane yabonga. Yabonga. Baba kwami. Makhosikazi. Yabonga bazalwane. Youth. Yabonga. Baba kunasidi ngamngenila. Ngamholelekanga ngofika. So ngiyacela bakukhulele ngiyabonga baba. Ngiyacela phathani kahle lento bazalwane. Ngiyanitshela ayisekho lento.
Ngiyamtshela isekho leso. Phathani kahle mina. Nkosi yami. Cela nje nginike nemsimba yenu kube ngephilile. Nalekhethekile nalendlela lethanzeka kakhulu. Niholde this truth. Ninjengoba linjalo. Hallelujah. Nathi bazama ukuthi ngibepnansi mangigula. Umnake kwangathi awazama sekakamnaka. Ngayifila lento ukuthi ngisehlipheleni yami. Ngiyabonga mphukane, ngiyabonga kama. Kunento lengiyibonako lengiyibona. Kunento lengiyifilako lengiyifila. Bathi mthandazweni ngihambele phambili. Ngikomile. Uma ngibheka emuva lapho ngivele uma ngingakathembeki shonini ningangisaba ngoba sometimes anithembeki nini nje labanye kungenxa yami. Amen. Khulumile ngicala Friday nathi nesinemo lesi sisho ukuthi sitawuba munye kuyoze kwesekugcineni. Nginelusi uNkulunkulu ngibeke njengaNkulunkulu waka phambi kwenu. Ngidigatsile nathi nonke ngiyanibona. Hallelujah. Ngirecognize njengemzali wenu. Ngiyazi ukuthi niyangithanda. But kunalani ngidoja khona. Ungamani unyamalale nje emehlweni ami. Ngingathi ukuthi I am the leader of this congregation. Nkulunkulu khuluma kimi ngikhulume kimi. Hallelujah. Linganyamalala emehlweni ami. Ningaze ngifone ngikuthethise. Ngoba kutawuchaza ukuthi sengicabange kabi uNkulunkulu ngawe. Then ungasaphumelele empilweni yakho. Vele kude noKristu Jesu. Abaningi abashunayile ngabashukela ngaphinde ngabashwila ngababulala. I thank God ukuthi ukhona uyaphila. Bese ngisho namagama ngiyamthanda wasabona. Amen. Asivulekelela nini basi. Amen. Hallelujah. Amen. Bafana baba. Be careful. Be careful. This is another place. Hallelujah. Amen. It's a serious thing. This thing is very serious. Let liyakuthinga noma ishalate liyakuthinga le. Ngoba siphetho sayo ngiyo. Akushilo. Don't forget. Namuntu umtimba wakho usaphatha kwemali. Dawukhala bekanye iqinoma ngophaza makwethu. Titawuguguka lethi. Wathi guguka utawuba nguwe kodwa sokukasini. Uyawufisa bangathi ngabuyele emtimbeni wakho. Thola ukuthi isikhathi nemzuzu sesiphelile. Ngimethana minister kaNkulunkulu. Ngizokutshela ukuthi nobody is important esulwini ngaphandle kwakho. So please make up your mind. For Jesus came down. May come. Don't wait for tomorrow to change your mind. Yes, for Jesus may come every day.
Don't think you are clever. If you lose 7 work on a team and dark on to hold them 7 in the day, step in the May that protect. Hallelujah. You can buy whatever you want, but never will tell you to. Hallelujah. Jesus. I'm a homo 23. Long power of I mean, I'm a homo 24. Yes. Tell us if you sifunze verse verse lokuqala kumahubo 24. Jesus. Asifune Dihlabelelo 24 verse number 1. Umhlaba nabo konke lokukuwo kwasimakazi. Emave kanye nabo bonke labahlala kuwo kwakhe. Phinza futhi. Umhlaba nabo konke lokukuwo kwasimakazi. Emave kanye nabo bonke labahlala kuwo kwakhe. Cela silelele umusho bazalwane. Umhlaba ungokwaJehova nokugcwala kwawo. Izwe nabaphile kuwo. Phinza mkhulu. Umhlaba ungokwaJehova nokugcwala kwawo. Yeah. Izwe nabaphile kuwo. Yes. Elinye umusho bazalwane. The earth and everything on it belongs to the Lord. Belongs. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, The Lord. world and its people Yeah. belong to Him. Phinza ngekos. The earth and everything on it Yeah. belong to the Lord. The world and its people belong to Him. Almost sithembe wena. Almost sithembe wena. Almost sithembe wena. Siyabonga babe. Siyabonga Ngebuso. Siyabonga moya ngcwele kukhafuna. Livalelwe ngosengathanjeni lethu linemlilo. Linemandla liyahlaba liyacothula. Sibusise malongoso singabehlukana egameni lika Jesu. Amen. Umhlaba ungokaJehova nekugcwala kwawo. Yebo live nalabakhile kuwo. Kwambula lenye into alenza bayajabula ukuthi umhlaba yini umhlaba yini umhlaba yini lokuthiwa athi Davide ungwaka Jehova nekugcwala kwawo yini umhlaba. Jesus. Where is secret? Hallelujah. Umhlaba owaJehova. Jesus. Hallelujah.
okaJehova unganalutho. Asikhulumi lethi ngane kodwa into ngathi sishumhla. Hallelujah. Sishumhla. Amen. Okabantu basaba. Akunandaba ukuthi kulo mhlaba sekwakhe but wona belongs to our name. Jesus. Hallelujah. Niyavuma ukuthi umhlaba sewunetithako but wona. Jesus. Hayi but wona. Jesus. Jesus. Hallelujah. Hey, wait. Yeah, khona bamvana. Yes. Khona bamvana. Shumhlaba. Namhlanje sifuna nempendulo. Yini umhlaba? Lo onguwakaJehova. Ayibonga inkosi. Jesus. Asifunzele Genesis number 2 verse number 7. Unento lokumele siyilanze lapho. Ukuze umuntu aphuma athi understand. Aze ngakhumbula iverse ukuthi uyini umuntu. uNkulunkulu amnakela ngakho. Genesis 2 verse 7. Yes. uNkulunkulu simakathe wase ukuba umuntu ngephuli lwemhlabathi. Waphefumulela umoya wokuphila emakhaleni akhe. Umuntu wase uba ngumuntu lophilayo. Hallelujah. Jesus. Bible lithi uNkulunkulu wenza njani basaba? Wabumba umuntu. Wabumba ngani? Yini umhlaba? Jesus. Chasu. Hallelujah. Amen. uNkulunkulu wabumba umuntu. Jesus. Ngomhlaba. Hallelujah. Jesus. Uthuni uMshumayeli? Chapter number 7 sindwaba ngayo lokuthi uthuni lokuyela kuphi? Lokuyela emhlabeni nalo kanjani? Yini umhlaba? Uthi David umhlaba ungakaJehova. Jesus. Umhlaba ukaJehova. Hallelujah. Umhlaba usilutho ngaphandle kukaJehova. Jesus. How you're too smart for God. Hallelujah. You forget. Uthumba. Umhlaba kaJehova. Jesus. Sosiyathandana sana. Hayi siyahamba. Hamba nayo le nomphakathi uyafika emsebenzini kodwa. Ufike embatshela ukuthi sowukhona umhlaba kaNkulunkulu ophila. Hallelujah. My wonderful God. Jesus. My God, my Father. Hallelujah. Kunefihlakalo uNkulunkulu wazalwane enza umhlaba. Ayengekho amanzi. Yes. Glory to Jesus. Hallelujah. Ebanza njani basaba? Ilalele lepo yaNkulunkulu eGenesis. iBhayibheli lithi sekawuthalile uNkulunkulu umhlaba. Lithi iBhayibheli wakhulumiswi wathi akumile tihlahla. Timile kuphi basaba? My God, my Father, timile la emhlabeni. Lalela. Lithi iBhayibheli kanye nakumina kwakunganawo amanzi. Because umhlaba wawuphelele uNkulunkulu. Lithi iBhayibheli mawulifunda ekugcineni sekaphefumula umphefumulo wakhe kulo mhlaba. Lithi wawuthatha lo mhlaba bese umphefumulo lophilako wawuthatha lo mhlaba wafike wawubeka ensimini. Lithi iBhayibheli wathi kulo mhlaba yemhlaba lima lengathe uyigaba
Bafana. Wena mhlaba, lima nomhlaba. Umhlaba emhlabeni. Abehlukani into kaJehova. Hallelujah. Jesus. Jesus. Lo muntu awumphefumulo lophila ufuna libe lo mhlaba awugazi kunganamandla lithi la iBhayibheli uNkulunkulu wasuveta imifumo la kulo mhlaba awusanibonanga ya wayiveta yageleka ngoba umhlaba uthele udzinge manzi. Hallelujah. Amen. Latawunisele uzuthele umhlaba. Story nje bazalwane le-seeds. Hallelujah. Jesus. Umhlaba ufuna tithelo tawo dikhipite. Athi noma umhlaba kufuna tithelo letisemhlabeni. Yini? Titshalo tihlahla letisemhlabeni tithelo kudingakale manzi. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Lokumele athele nolokuhlanyelwe Amen. lapho mhlaba. Jesus. Hayi bazalwane kahleli bo. Bamnanzi ukukholwa. Jesus. iBhayibheli nawufunda Genesis lithi lamanzi lo lathelela lo mhlaba wase-Eden lithi lamanzi avela kuNkulunkulu wavela imithombo. Oh, Jesus. Hallelujah. Imifula legeleta lapho lesi akukubi insini ikhulise tihlahla noma titshalo letikuwo bese iyathela. Jesus. Mina nilinyatwe mulo mhlaba longuwe. Jesus. Uthi lo wakho wathela letingadleki kangaka. Ngubani ohlanyela la? Jesus. Jesus. Uthi lo mayikhuluma ngimithi. Ulele lothula phansi. Ingonyama iguqa ngemadolo. Hallelujah. Jesus. Umphefumulo wakho. Hallelujah. Lapho lo mhlaba Jesus. lithi lo mhlaba wasekuba umphefumulo lophilayo. Amen. Jesus. Futhi namagama lo mhlaba wasuyavuka Amen. uma phezu komhlaba. Jesus. I know Jesus. it was. Hallelujah. Ngiyakubutana. Uthi njengoba bathi ngishoda ingadi namanga. Wayiphefumulela njani uNkulunkulu ingadi kulo mhlaba? Jesus. Yes. Ufa bathi umuntu akanakilinzi diboni letiphelile. Wathi iphefumulo ngoba iBhayibheli waphefumulela umoya wakhe. Jesus. Oh my God, my Father. Umoya kaNkulunkulu owaphefumulelwa la kulo mhlaba. Waguquka waba ngemaphathi empini. Wamila tonke titho dokwenza nomhlaba ufunction. Hallelujah. Uma lo mhlaba uthole titshalo etihlanyelwe ngumnikati womhlaba. iBhayibheli lami lithi leto titshalo atomi nangesikhathi sesithatha. Hallelujah. Jesus. iBhayibheli lithi usibona sishaka simhlaka. Yes. Bese iBhayibheli lekabunga aso
Nguye lona lisathimba zesihlahla ngiyephansi ukuze lesihlahla sithele ngesikhathi lesifanele. Hallelujah. Jesus. Thank you, Jesus. Ajenishimele yami ifuna kufunga bazana. Mama. Sengithomba wena baba ngoba mina. Emhlabeni kaNkulunkulu akumili into nemeliswa nguwe. Naku ngumhlaba waNkulunkulu. Awuhlanyeli lutho wena kuwo. Jesus. Hallelujah. Lutho baba wini. Hallelujah. Bese kuthiwa Jesu wini. Ungumfini. Hayi ngiyabonga. Jesus. Hallelujah. Ubaba wini bazalwane. Kodwa Jesu wini. Bese kuthiwa lo ngiyalithatha. Hayibo. Jesus. Wonakala umhlaba. Wonakala imfanele. Ngoba sengihlahla lamathathu uNkulunkulu kuwe. Hallelujah. Jesus. Letinye kwenda abagcwalela abatana. Yes, Jesus. Ngoba yonke into ifuta khabonyobo wabo. Abo batshana kibungu wena. Bana. Abasi ababonzi njengawe. Bambele kungu basifasa. Mwathi ingulube kwesimuntu. Jesus. Ukuba uthi batebe kanjani? Oh, Jesus. Kanti bathethe umhlaba kaNkulunkulu bahlanyela into da. Hallelujah. Uyaqabeka ukuthi kanti wena endvameni bethu. Ah, Jesus. Jesus. Risabuka ngosilitshe ngoba ngisho. Yebo. Ngoba ngumhlaba wenziwa. Jesus. Yiko isimemo sithi nababudze khashane ababuyele kuwe. We got a place where we belong. Hallelujah. Jesus. Amen. Hallelujah. Asemuntu osebenza ngomlomo. Mina lekini original. Ngithi ngobatana. Nebafana kophuhle. Shama qedwa. Inganya bayita ukulala ngikishije bentoshikana. Hallelujah. Jesus. Nanguba tona ngona umhlaba kaNkulunkulu. Nyalo mangitshela diniva. Hallelujah. Futhi njengomntana wami. Tangithola ngingekho nje. Ngingumhlaba lowomile. Khambile ngenhliziyo yakhe. Hallelujah. Kwasuka umfula kangaka. Jesus. Kwasuka imasawa. Oh. Awulankwanga ngimi. Yes. Wathi inkosi yabona umhlaba. Jesus. Hallelujah. My Jesus. Hallelujah. Oh, yes, Jesus. But Jehovah is ruling. Wena waletha umhlaba ongimi. Hallelujah. Wena nomhlaba ongimi kubuyela kuye. Wasiyabona ukuthi kumele kujalo la. Usemile la. Bathikana kwamila. Wasuphula umsele from the Gama family. Jesus. Hallelujah. Wazala nomhlaba. Thank you, Jesus. Wathi na ufika nomhlaba. Waphuma ithene. Amen. Uzomthola umntwana ngiyanga kadokotela. Nema ngulangeke khona. Futhi angisona ngicabanga ukuthi sadosinyala umntwana osethi sitawa khona umntwana. Nangingadi ukuthi kunemfihlakalo. Jesus. Yokuthi umntwana uvela sekuniselwe. Akavele uhlangene. Hallelujah.
Yibeke into leniselekako yitho lenemlizi wayo. Kubeka uhlanyele letindlu takho lokusingathi ngitakukhomba Jesus. ngoba uNkulunkulu akashongo lutho kwehluleke wena. Hallelujah. Ngiyamthanda abafana bapostoli engathi yesenzo zabapostoli abakhuluma namagama ukuthi uNkulunkulu wasithakanisa isikhathi sokungaba. Ayiyathi ngayintombula. Jesus. Hallelujah. Ngibeka kuwe ithemba lami, ngibeka kuwe besides human position, we missed the point.
Jesus. Hallelujah. Amen. Uma kwakha inhlupheko imila la. Sine sizewakhi. Enhlizwe. Makhelwa nathi silima. Jesus. Bafata isipili bazabalazo umyini uqimedile ubheke tu. Hallelujah. Jesus. Hey. Pasabona. Ngeke ukhone kuthwala thinking attack yonke iposta kuNkulunkulu ungakabi umhlaba lo right. Ngoba umhlaba lo right mawuhlaselwa kufana ukuthi ungena igciwane. Makufika ugule empilweni yenkhono kufana ukuthi kutala igciwane. So likhona ufuna likhumbule ukuthi umhlaba kaNkulunkulu. Hallelujah. Jesus. Lele khathi kunemoya waNkulunkulu ovalelwe. Mina uthuma ngibona ngithi noma kayi. Jesus. Ngizela uJehova. Hallelujah. Ngoba phela mina ngazana ngithola indoda emakhaya. Uma ngithola indoda emakhaya ngingumhlaba ovundile. Jesus. Wathi ngikumbele nje letakwazi. Yabona la kuna investa bathe. Baba simali yakho bisala yini. Ngimhlaba lovundile. Jesus. Ngakungiphe manje. Hallelujah. Ngoba before ungiphe ufuna kufunda. Jesus. Kanti bawuconnecta kumo. Uyazi ukuthi tipo letimandla tiyathwala. Yes. Hayi wasana. Amen. Kuyiwe la endlebeni kaNkulunkulu tashofa lapho ningathathi ngebo yenu nifihle hlakanipheni kwenu kodwa ifihle naKristu ngoba la bayifihle kuKristu nenhlito yakho itabakhona khona. Hallelujah. Jesus. Amen. Hallelujah. Umulethe umnikelo wakho endlini yakho uyedlula naye kuboneni kwemehlo yakho uyelela kuhlanyelwe khona ingcebo yakho. Oh, Jesus. Hallelujah. Jesus. Yazi uJabuti ukuba zafika lapho uJabuti. Athi ingwani ba. Lento asimlo kakhulu. Phela iyafika futhi ngisho ukusebenza. Ayibona. Inkosi yethu. Sesitawuhamba. Sesitawuhamba siphelele. Ngeke kusinde tipho lokuplane ngenxa yenzekelo yempilo. But when it's not Jesus. Watanisho ukuthi yabafana namantombazane lekelana ukulalana. Jesus. Bisana kabi umhlaba. Hallelujah. Lonke. Jesus. Wonke umuntu ofuna ukudala bazabo nime la njengestage. Wosuzondlula unazi izandla. Jesus. Nikhulume nomdala wethu ukuthi ngenxa yesu lakho. Hallelujah. Jesus. Ngeke abantu abakashwe. Bakabana naNkulunkulu. Bakabana naye ngokuya Moses. Uthi kweshelekele Moses. Ngidile ngabo. Jesus. Jesus. Moses ungena ngamkhathaza. Who are you Moses? Angilutho Moses. But ngilutho ngenxa yokubitolo wakho. Hallelujah. Ngamanye amazwi phakathi kwebandla naNkulunkulu kunemoya. Hallelujah. Amen. Lokumele athole indzaba tebandla elithethele. Jesus. But uNkulunkulu unalela indzaba tebantfu labasebaleni abafisi. Akaleleli bantu beke indzaba umhlaba wabo sowaguquka. Jesus. Kwaba umhlaba longemanye lathela bhala umprofeti kaNkulunkulu. Athi nakutshala umvilo omuhle. Hallelujah. So wajika nini kuwe. Hallelujah. Amen. Ngoba senzaweni yemanyama. Jesus.
ithuba okuthi ngivuselele Nkosi Jesu. Hallelujah. Awuvuza umhlaba wakho. Oh Jesus. Uyathaba nangaphandle. Hallelujah. Noma sihleli la. Iparlamende liyakhokhasa. Oh Jesus. Lithi siyonethana kubo kusasa. Yebo. Ngibakuhlala nakuvuka. Uvuka ukuthi bayifana abantu abadala bakhishe babulawe. Jesus. Into letitshalwa. Titshalwa basaba nesitha. Wahlanyelwa wathi mabusa semila watholakala sekunelikhula abuda abafundi nekhasu samvelaphi loku athi kunesitha. Yes, Jesus. Hallelujah. Lesihlanyele ebusuku. Jesus. Hallelujah. Lesitha. Barakamata. Kupwa. Somo nena beza. Uma sasa nakabona nanga ngamera. So tibana bale stop. It's very serious. Lapho ngasekho. So phambi kwenkosi. Sitabe sinasafaka namasupela. Ngasiya. Somebody. Siyayithuma. But somebody. Jesus. Nanya mabendela abantwana kaKristu Jesu. Hallelujah. Kuthi ungayenzi into ephambene neso. Noma ngayikhaba kodwa lokukhulu kangakanani. Abathuma yini? Yabona uNkulunkulu muhle. uNkulunkulu muhle. uNkulunkulu uyamcabangela umuntu lo umhlaba wakhe. Phema. Yamcabangela. Hallelujah. Imbone kimi nakamcabangela. Kuthi wabake bahlala ngangabe bolala hospital plan ngafaka ingadi ngoba kunangani. Simo nemlambo wetempili besithi akuye hospital plan athi ngiyasebenza nge-medical aid. Umlambo nje lo straight. Ngisho umlambo nakubelela ngife kuseshwe kahle. Kungeneka lo dokotela boshwe. Kuthi uphula umthetho wetempili umuntu nje akajikiswa. Hallelujah. Amen. But uNkulunkulu uyathi ukuthi mina ngiphinde ngendadi etinono. Hallelujah. Angiphindi ngendadi ema-devil worshippers. Hallelujah. Angizange ngikhulume lutho kodwa dokotela webephi kwami. Wathi kodwa ngoba nguwe ngeke ngikumnikise. Jesus. Uyolala. Wathi hamba khonza ibandla. Hallelujah. That's not that your khonza ibandla sowuqedile. So uyabuya siplaneni zawo uya. Ngizodeclare kusepulpit elihle likaNkulunkulu namhlanje. Kuthi Nkosi ngiphephisi. Jesus. I'm sorry. Jesus. Sorry. Hallelujah. Inkosi ngivusile. Jesus. Yaphefumula umoya wayo emhlabeni. Jesus. Ngaphela. Awukwazi umhlale bese. Belethi mabusha ngabakathi sebonakale kangakanani. Uthi ngoba lesikhothi tele bantwana bonke. Athi kodwa mayifika kuJesu kushaba uyakuyiswa njengokhosi. Jesus. Siphaphele personal amandla. Hallelujah. Bese seyidisela phezulu. Jesus. Leli lonto sebenza. Ngeke ngikhuleke yonke imali. Mala sinesikhathi sokuthi bafundi bakhe bangiphumela kubo. Ngingatilungisi impemvu. Lentaba phezu nangalo. Ngoba inkosi yakwathi lelimzimana. Jesus. Uthi umoya ingwento uhamba phambi kwenu. Hallelujah. Mina umqabile bonke. Hallelujah. Jesus. Losukelini. Wababa dokotela nematita
Oh, Jesus. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Jesus.
Ngosivukula mina impilo yami yalimala. Angifuni ukujiyamela ekhaya makavukuleke. Impilo yami yaphela. Hallelujah. Sita mina Nkosi. Ngicela uphakamise isandla nalo umekhona mthandazi. Jesus. Egameni likaJesu. God bless you. God bless you. Ngosivukula mina ngimumhlaba. Lasifunza khona namhlanje. Bible lithi ukhuluma baba. Ukhuluma kuIsrael. Ngoba bekusikhathi seharvest. Lapho Israel bekabuka sivuno kakhulu. Uvuna kolweni wenda
ioyila uvuna ini ukuthi ulahlekelwa isikhathi sokukhona uNkulunkulu Israyeli. Uma lahlekelwa isikhathi ubhatala ukuthi umpriest Moses siletha sisibhizi ngalokubabeka siphe bona silethe endlini yakho. Vele David umprofeti uthi umhlaba ungakaJehova legcwala kwawo. Noma ngababhizi kangaka kodwa kuze umhlaba lokunguwe. Hallelujah. Ngipresente uNkulunkulu. Jesus. Neweneka sibenenala. Salimana kakhulu salahlekelana naNkulunkulu. Bathi sinekumhlaba lokunguwe. Ngiyacela bonke labaphakamise etandla babuyesithandaza. God bless you Nceko. Ngiyacela buyesithandaza sijika sibuyele emuva. God bless you. Sonke lesiphakamise etandla ngicela sibuye sithandaza. God bless you ma. Cabanga kahle impilo yakho le. Thatha isinqumo lesiphelele. Egameni likaJesu. Ngiyacela egameni likaJesu. Beka impilo yakho idzinga amanyolo lobulizwi. God bless you. Impilo yakho idzinga amanyolo lobulizwi ngakulunge. Umtimba awufukulwa ngephilisi. Hallelujah. Ufukulwa ngezwi. Oh, yes, Baba confirm. God bless you. Jesus. I am so sad. Uma uva ukuthi uyadinga le tandla echubeni 2023 lo ngeke ufike 2024 akunawumila lutho kulo mhlaba egameni likaJesu ngicela ubuye sithandaze sivale amehlo. God bless you. Siyakuncenga ukuthi ngempela baba uNkulunkulu sancenga nathi. God bless you. God bless you sis. 2023 ufike 2024 uthi mkhulu uma evela uthi uma kunekwendeka singasabonani 2024 seBhayibheli babusisiwe labafaka ukusukela kulesi sikhathi ngoba imisebenzi yabo into balandzela nguphi lo msebenzi into lesokuthi uhambe kahle ngoba umhlaba wakhe bowuvukuliwe sinefakazi ngaye nawo njani yakhe impilo egameni likaJesu. Nawo ungasabuya sithandaza ngiyakuncenga egameni likaJesu. Sesiyathandaza. Linemandla lokukulanza lapho lonke khona. Sesiyathandaza. Ngicela sivale amehlo egameni likaJesu. Sibongile kakhulu babe wethu losezulwini. Sibongile kakhulu Yise weNkosi yethu lokunjesu Kristu. Live lakho babeleni lelinemandla okuseparate. Linemandla babokudala lokungekho kube khona. Namhlanje babemini sibonga ukuthi babe usezulwini wasinaka Nkosi ngamoya wakho. Lo wehlele babe kulendzawo lesikuyo ngenceku yakho. Waphefumula babe inhlityo yakho ukuthi babe singumhlaba kaJehova. Wena babe uthi ngahlanyela kuloyo naloyo. Ngakho babe uthi abanye wabenda Nkosi. Baba bashumayeli bavangeli. Babe wabenda baba ngiloko wena lofuna ukuthi babe ngiko. Siyabonga Nkosi lifa lakho namhlanje uNkulunkulu wethu usezulwini. Sibonga umusa babe nali lifa lakho phambi kwethu. Nayi babe inhlanyelo yakho lephumela ngaphandle. Uyawudala babe chaos emandleni ebumnyama. Kungumthandazo wami Nkosi lengucelako mina emoni phambi kwakho. Kugcine babe phambi kwakho Nkosi. Kukhona lokungcono lengakuletha. Kodwa ngenxa babe yezwi lakho. Kusicelo sami babe lenisicela ukuthi ungavumi nalo yedwa. Lo nyathelo lomhlaba wakho longcwele. Kuthi baba buyele emuva ngakamvukulanga. Vukula babe inhlityo yethu letilimele imitimba yethu legulabo. Emakhaya ethu babe lesesakhrogile. Labanye bethu babe sesilethe inqumo ukuthi over my dead body.
kodwa namhlanje benze manje live lakho baba okudala okusha baba ukuze libatshape impilo lakho siyabonga Nkosi ukuthi lehlila athi umbhali lehla njengemvula uNkulunkulu wethu lomuhle letela kothambisa umhlabathi lekungithi ngakho baba uthi emhlabathini lokahle noma sihlahla singanqunywa babe kujubeke nestem saso kodwa ungathi imbanze tisajulile emhlabathini lokunguwe themba babe lisekhona ukuthi singamila sibonga nani babe lifa lakho phambi kwethu kungumthandazo wethu babe nesicelo sethu ukuthi kusisa babe inceke yakho leyivume kuba umbhobho namhlanje wendlule babe wehlele kulabo lebavule inhliziyo takho dabalula dlulela babe nasebandleni lakho lonke kumthandazo wami babe lemucelako babe ngicela ngikholwa ngithemba egameni laKristu Jesu Nkosi yethu babe lobonga manje kuze kube ngunaphakade lobuyako lotolanzibandla egameni likaJesu manje naphakade amen.